ပျော်စရာတွေ ဖန်တီးတော့ကွယ်။ A lu ai shana dai daw rai u ga, na hkying dan hta e shadang sha hku na me tsun dan ma wa na gaw, dai Myen mung dinggyai lang taw ai Unicode hpe ndai tinang na computer hta e gara hku bang ai nga hpe tsun dan na hku re. Ok, shawng nnan, tinang gaw dai Myen font hpe download law ra ai hku re ai. Ya ngai gaw down da sai, dai hpe gara kaw zing da ai nga shara chye ra ai. Ngai gaw ngai na zing da ai location kaw e ngai sa sai. Ya ndai kaw e, ngai font Unicode nga kaw e, ya ndai shara hta e ngai zing da rai nga ai, ya ndai kaw e shang sai. Ya ndai Unicode font nga hpe e, ndai hpe e wa lata jang gaw, hpan mi rai nga ai, ya ngai gaw ndai n lata. Ok, ndai npu na wa hpe lata na, ndai hpe install galaw garai law ai, step 1 install galaw na, step 2 bai galaw na, step 3 bai galaw na, dan yang ngut sai hku re. Ok, ya, ngai hte rau sa ma wa ga, ndai step 1 nga kaw e, ngai dip nna me, ndai ni mahkra hpe control A hte select jaw da sai. Dai hku ngut sai nga jang, keyboard kaw na right click dip ai. Ya, nang kaw e, install for all user nga kaw e, ngai dip dat sai. Nang kaw e, yes ni hkan jaw na. Yes. Dan yang ndai kaw e, ndai shara hte anhte ni gaw bai pru na, kalang mi dip dat na, dan yang pru sai. Ya gaw, mu daw hte maren anhte ni step 1 ngut sai, step 2 hpe lata na, lahkawng lang hte hpaw dat na. Ndai readme nga lawm jang, ayan na readme nga hpe hti ya ga. Dai hpe hpaw dat yu ga. Shi nang kaw tsun da, "This step will restart your PC," da. Ndai madang hta gaw, computer hpe restart shahkrat ya na, da. Nang kaw shi tsun ai, installation password gaw alpha zaw ji re ai, da. Ya ndai hpe anhte ni gaw select jaw na me, right click dip na me, ndai copy hpe sa la da ga. Ok. Ok, dai majaw, ngai na phone hte e, ndai computer hpe video bai kayat ra sai. Ya ndai kaw anhte ni sa ai, right click dip ai. Dip ngut sai nga jang, ya mu daw ai ndai run as administrator nga hpe anhte ni gaw left click lang dip dat ai. Dan jang, nang kaw e box langai mi hkrat wa sai, anhte ni ndai kaw e yes nga hpe dip na, ndai kaw e shi na hku bai wa madun sai. Next nga hpe bai dip na. Ok, ndai kaw e next nga hpe matut na dip na. You are now ready to install the Alpha Zawgyi Unicode system da. Ndai hpe e na install galaw na matu, kalang ta ready rai, sintin rai sai da. Click the next button, install nga shi gaw nang kaw e dip u da. Dai majaw anhte ni ndai hpe dip dat sa na. Ndai kaw e shi password hpyi rai nga. Shi myit de anhte ni copy la da hpe nang kaw wa bang ga. Paste nga hpe wa di dat ga, right click dip na me. Dan yang nang kaw e password shi wa rawng masai. Rawng masai nga jang ndai ok nga hpe dip dat ga. Dan yang anhte ni font gaw install galaw sai. Ya ndai kaw e mu box kalang ta hkrat wa. Ndai, "This system must be restarted to complete the installation," da shi tsun ai ndai install galaw awng dang na matu gaw ndai computer restart hkrat na ra ai, da click the OK da, OK hpe dip u da, dan yang, ndai awng dang mat na ra ai nga dai majaw, anhte ni gaw matut na n hti chyai taw sai, OK hpe dip dat na. Computer gaw dan e restart hkrat masai nga jang, anhte ni gaw screen recorder gaw bungli n galaw ai. Dai majaw, tinang a phone hte bai kayat ra ai ga rai nga ai. Ok, computer bai lung sai. Ngai ndai enter hpe dip dat sai. Nang kaw password dip ai. Ok, ya gaw ngai computer na screen recorder hte bai kayat na. Anhte na desktop ntsa hta e nang kaw de Alpha Zawgyi nga hpe gaw mu sai hku rai nga ai. Ya matut na anhte ni gaw, step 3 nga hpe anhte ni bai sa ra ai ga rai nga ai. Ok, dai hpe hpaw dat na. Hpaw dat jang, ndai hku rai sai. Ya ndai kaw readme mu sai nga jang, readme hpe anhte ni hti ga. Shi gaw install setup file nga ha tsun da ai majaw, anhte ni Ya ndai setup nga kaw e, shara la ai la ngut sai nga jang, right click dip ai. Ndai hku bau hkra wa sai nga jang, anhte ni ndai kaw e, run as administrator nga hte anhte ni gaw sa run na. Ndai kaw manaw manang ni n mu na re ai bau langai mi hkra wa sai, yes hpe dip na. Ok, ndai kaw close kau sa na. Ya ndai kaw bau langai mi hkra wa sai. Shi tsun ai, installation complete da. Zawgyi Myanmar Unicode has been successful installed da, close this nu da. Ok, ya awng dang sai ga rai nga ai. Dan jang ndai hpe ya mu taw ai. Ndai close nga kaw anhte ni dip dat sa na. Dan jang mai pat sai. Ya ndai awng dang sai nga jang, anhte ni gaw hpa baw lak lak lai lai kap wa i nga yang, anhte ni yu ga nga yang e, ndai lahkra maga de e, ngai zoom gang na tan na. Lahkra maga de ndai hku nga ai nga yang e, nan e gaw ndai notification icon hte anhte ni ndai, anhte na aten hte, ndai internet hte, ndai battery hte, ndai anhte na nsen microphone hte, ndai show hidden icon nga, ndai hte ya nga ai. Ya anhte ni ndai font hpe install awng dang sai nga yang, hpa baw lak lak lai lai kap wa ai i nga yang, ndai ENGUS nga lak lak lai lai kap wa ai hku re. Ok, anhte ni ndai ENG nga kaw e, ndai ENGUS nga kaw e, anhte ni klang mi htawk dat ga, htawk dat sai nga jang, ndai hku kra wa ai hku rai nga ai. Kra jang anhte ni gaw ndai mu daw hte maren, ndai npu na Zawgyi Unicode hpe e lata sai nga jang e, anhte ni gaw Zawgyi hpe e ka daw nga ai rai tim, shi gaw Unicode hte rai masai hku re. Notepad hpe ka dat ga. Ya ndai NOTE note nga gyet ai hte hte ya ndai kaw e notepad wa hpaw wa sai. Ok, nang kaw e English laika ka yu ga. Yu San Awng. Ya Myen laika ka na nga jang, anhte ni shawoi laika ka ai hku re ai. Control hte Shift hte dip dat du. Ni kaung la. Ndai gaw, Zawgyi hku ka daw tim shi gaw Unicode hku rai masai, rai mat ai ga rai nga ai. Ya, dai hku n re ai sha, nang ndai mu daw ndai myi chyut na ndai ENG nga kaw e dip ga. Dip jang mung anhte ni gaw, ndai English laika ka mi jang, ndai US nga kaw e lata dat du, dan jang anhte ni gaw English laika rai mat na ra ai. Myen laika bai ka mayu sai nga jang, dai hku re ai, Control Shift n kam dip sai nga jang, ndai ENG kaw e dip u, ndai ENG Zawgyi Myanmar Unicode nga kaw e dip dat du, dan jang Myen laika mai ka sai. Dai. Ok, chyeju kaba sai, ngai gaw Maram Yu San Awng re.